Where this woman sef? Mama Soso, make I brush. Na wow, I don tell this woman time without number. No be like this dem take dey press my cream. Instead of it to dey press am for down, e dey press am for center. Wetin be all this one? Mama Soso. Mama Soso. Wetin na? How you dey shout my name early morning? What? Wait na, I don tell you time without number. See, my cream, you suppose to dey press am for down here. You dey press am for center. See am now, I cannot bring the my cream come out. Common my cream, na you don shout my name this early morning. Common my cream. Common my cream. But I dey try to correct you. Now you dey just dey Which kind correction? When you wey dey born for village, village babu. Take time, eh? You dey call me village babu? Take time. Jesus! Jesus! You wait for me. I come for you. Wait for me. Why are you running? Why are you running? Hello. Sorry, oh, sorry, oh. May God not allow them, make them kill you. I don't do anything, oh. I don't do anything. Okay. You don dey make panic. So no come late today. No. Make I no come late for work o. This hour. Okay. Ah, I don almost late for work. Mama Soso. Mama Soso. I dey come. Bring my breakfast, please. Ah, see as e hot. Where spoon? And where the bread? Bread. Go carry na. E dey kitchen, go carry. Ah, I tell you say I don late. You tell me say e dey kitchen, make I go take am. Oh, oga, you no go go take spoon by yourself? You no go go take bread? You still make tea for you no happy? Eh? You cut hand, you cut leg. Abeg, go, oga, go take spoon and go carry bread by yourself. You hear? Go. But this woman, which day you go take correction? Which correction? E don talk for you. I don't want peace. You know say Saturday, I go give you I want problems always. You think that one you do yesterday, I go give you woto woto. Go. Na me dey talk to like that. Na you I dey talk to like that. See this woman, oh, you no wan take correction. Start this morning, I go give you woto woto. Na me? Yes. Na me. Jesus! People. Jesus! Let me call my pastor. Apostle will hear of this. I will tell Apostle. Hello, pastor. It's my husband. Oh, this morning. He have been beating me. Oh, he say he want to kill me. He pounding me like pounded yam. Okay, sir. Okay. Okay, sir. I will come and see you. Okay, sir. Yes, come in. This is ridiculous.